gui ma. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 4 aqdir-anr heulof-aer aernaeq laf-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf oermr bar-eu jeq-anr taqhuiq-awq. Yufzar khawf yawshawr shawr-aer bijav-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqcawq-anr aqmuiq sheu-eu mirnae aqdui Miqyaer-anr car-eu sheuq-a. Iqnan tafnan, nymrshawr yawzaq pyeuf-awr nae, nyiq laf nyaef tae-awr, garma tiq kanr canr le-eu. Nawnyaf-euq nuigaq zawr ma-aer hawmuiq, Miqyaer nae oe-eu laf pyeuf-awr nar, Uqshawq paw lavcaer-awq. Zawr paq-aer hawmuiq nga lawq, aqyawf nyaf taef-aer mq-eu aqduimaf hawmuiq nga de. Teumirnae sheuqghae ghaq, heugar iqnan danqdzaq heu nyiq ghaq-anr taef-aer-euq laqkhaq cawv caer gharduq nya lawr. Ngar nuima khawf laqkhaq cawv caer ma lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan Miqyaer nae bi yur dzoer-euq zaqmiq zaqzo heu nyiq ghaq-eu gharduq oerbar-eu laer Miqyaer maeqshi aqduimaf lar taq-euq ma. Oerbar-eu laer aer-eu heu-aq, zawr paq-aer poeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer zawr paq-aer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uq-eu lawq, aqyawfnyaf-eu gharduq muiq-eu shawr-eu oerbar kar-euq. Tawvlawr durni, Miqyaer mq hawr-eu mir bae-awr, boeqboeq luvluv yawqjeq yawqnavluf bae-eu uqtaf, mqbyov ngae, aqyawf-euq baerdae tiqkanq gheudov-awr, aqyawf-euq baerdae gheudov khaeq maqsiq larni aqyawf yawoer lof-aer bimyanq khofle-awr nae, aqbur ghaq-anr bae-euq mae. Teumirnae aqbur ghaq-anr oerbar laer myanrnaeq uqtaf, aqyawf-anr bae-eu taef-aer maqngeur, oerbar naeq-awr nae tiqkawv lof-aer bi uqtaf bijawr taf-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Tawvlawr durni iqnan aqduimaf-euq maeqshi yawfluf-eu aqli Pawrluv hawr-eu aqbur Saflar aqyawfnyaf-euq gharduq ghae, aqdaq-euq gharduq oerbar baenaeq lof-aer, iqnan aqli Pawrluv gharduq aqbur Saflar baenaeq taq-euq nga laer aqduimaf-euq maeqshi nymq-mr aqyawfnyaf sarjax bidzaq ma lawr. De, sarjax bidzaq ma. Kali aqyawf-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kalizaq armur muiqlar shawrlar-eu lof-aer, Kali guiqlanq dawq-anr ghoe ghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-euq mae. Khoerlof-aer janrnya ni aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Laqkhaq caertavni sheuqdanq dzaq mawf-awr danqdzaq-aer mawf ma laer nyiq ghaq luf aqduimaf maeqshi maqaer, Miqyaer maeqshi maqaer, sarjax dzaq dzeur-euq mae. Teumirnae nyiqshuif ghaq-anr yaerdawq heulof-aer maeqtaq javmae bur le. Yawmuiq paq-aer yaerdawq narhaq, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-awq. Miqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov jawr-eu lof-aer, khaqdzerzaq-euq lafov jawr-awq. Kali-aq, Kalizaq-euq uqduq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf yawqha miqzaq-euq uqduq mae. Kali-aq, aqyawf-euq mawrdo pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof ghaq mae. Kalizaq armur-euq uqmov jawr-eu lof-aer, khaqdzerzaq-euq, khaqdzerzaq deuq khawf yawqjeq navluf lafkhoer, khaqdzerzaq-euq lafov yawmuiq paq-aer jawr-awq laer aertaq-euq zaqmiq-aq pyeuf-awr lawq, pyeuf-aer lawq. Teumirnae Miqyaer dawq iqnan aqduimaf-anr heulof-aer Iqnan Miqyaer maeqshi hawr-eu, tsawrhaq pyeuf-eu tsawrhaq navni-eu maeqshi, tsawrhaq pyeuf-eu tsawrhaq navni maeqshi, ngar laqkhaq tiq caer, ngar laqkhaq tiq caer, saqjav heulof-aer dzaq ma. Ngar saqjav heulof-aer dzaq ma. Nawr saflar, nawr saflar, ngaq-euq miqzaq pyeuflarni, ngaq-euq miqzaq pyeuflarni, ngar nawq-anr sheuqdanq dzaq-awr, ngar nawq-anr sheuqdanq dzaq-awr, smrmuiq muiqngae maqaer, smrmuiq muiqngae maqaer, irsaq saqngae maqaer, irsaq saqngae maqaer, narngae gawrngae maqaer, narngae gawrngae maqaer, jawrsar dovngae maqaer, jawrsar dovngae maqaer, ngar nawq-anr ghoer-eu gaq lafkhoer, ngar nawq-anr ghoer-eu gaq lafkhoer, saqjav zif-awr, saqjav zif-awr, ghae ma, ghae ma. Shir-euq maqngeur nar, shir-euq maqngeur nar, ngar nawq-anr maqghawq-ir laer, ngar nawq-anr maqghawq-ir laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov, ngar saqjav dzaq ma, ngar saqjav dzaq ma. Iqnan Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu, iqnan Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu, tsawrkaq heumyani ghae-eu maeqshi, tsawrkaq heumyani ghae-eu maeqshi, nuima keuv-awr, maqcaer-eu lafkhoer, saqjav heulof-aer dzaq ma, saqjav heulof-aer dzaq ma. Nawr Pawrluv, nawr Pawrluv, ngaq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni, ngaq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni, ngar nawq-anr danqdzaq lar-awr, ngar nawq-anr danqdzaq lar-awr, smrmuiq muiqngae maqaer, smrmuiq muiqngae maqaer, irsaq saqngae maqaer, irsaq saqngae maqaer, gaq lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, saqjav zif-awr, saqjav zif-awr, ngaeqghae ma, ngaeqghae ma. Shir-euq maqngeur nar, shir-eu maqngeur nar, ngar nawq-anr maqghawq-ir laer, ngar nawq-anr maqghawq-ir laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov, ngar saqjav dzaq ma, ngar saqjav dzaq ma. Gaqlar mya lor. Iqnan lafbae, ardanq bae mar arsaq saq maqsiq lar lof durni, nawnyaf taq-eu jeq jeq maqshir tiqzir, heulof-aer lafbae lof-aer yagaq mae laer, heulof-aer bisiq bigaq khawf nya. Aernar, lafbae heu-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf mawr nyani sarkir pyeuf-eu lof-aer, tiqpov lar nya, yaqyo aqli-eu ghaq dawqdae ghaq-ir laer khawf, yawqha taef-aer dawqdae ghaq-ir laer khawf jav nya. Teumirnae yawqha taef-aer dawqdae ghaq-ir ngae jawr-aq, zaqguq zaq baqdanae tiqpov nar aqbur deuq khawf parcaw taeq lar nya laer lawq. Ngeur mae laq? Teumirnae lafbae hmq daeqtaq-eu jav nga khoer, lafbae hmq daeqtaq jav nga. Gur-awr nae aqdui saqlar-anr bipyaeq-awr lawr. Aq, aqdui aqbawr dzeur-eu nga laer sarkir tiqjeq pyeuf mirnae lawr. Dawq nae saqjax dzaq dae mr-eu sarkir tiqjeq pyeuf mae lawr. Teumirnae nawr aqgar aqdui ghaq bipyaeq lawr. Teumirnae aqyawfnyaf yawkaq saqjax dzaq taef-a lawr. Aqkaq-eu dawqdaq, dawqdaq daqkhaq jav ma nae. Teumirnae aqyawfnyaf heulof-aer bi kamq ma de, aqyawfnyaf-a lawr. Gar ov baqbir baqbov, gar ov baqbir baqbov, arnyaf maqshir maqbov, arnyaf maqshir maqbov, gartav baqbir baqghawq, gartav baqbir baqghawq, arnyaf maqshir maqghawq, arnyaf maqshir maqghawq. Gaqlar mya laq? Tov nar, nymq-mr pov aqduimaf ya aer naeq-a. Arlawr, ngar maeqnan-anr caw de. Gar ov baqbir baqbov, nawnyaf maqshir taqpov, gartav baqbir baqbawq, nawnyaf maqshir taqghawq. Nawnyaf saqjax dzaq taef-aer mr-eu, heugar lar taq-eu nyani ghae-eu, nawnyaf-anr ghaq bif nya lawr. Teumirnae tiqpov yur dzoer taf nar tiqjawr-iq maqpar ya ghawq mae lawr. Tiqjawr maqpar ya ghawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Laer aqyawfnyaf dawqtsaev ngaeqdzeur-euq mirnae, aqda-awr, aqyawfnyaf-anr nawq-euq gaq-eu jeq nae hawr nawq-euq saflar nae joeqshmr-awr nae, gaqdzanq lanrdzanq naeq-awr nae, mirtsaq khoertav khardaef-eu khoerkeuvni, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, aqyawfnyaf gaq-eu heu-aq, shir-awr shir ghawq ghawq-eu maqngeur nar, khoer heu tiqjeq baqdanae maqya lav ghawq lar nyani gaq nyani, aqyawfnyaf-anr sheuqghae-awr guiqlanq bi keuvlawr. Aqyawfnyaf maeqhu paw le ngae tiqjawr, zaqmiq zaqyo zaqciq zaqtsu mr-eu guiqlanq biza-awr, mr ngae yadzaq khawf ngae yakawr-eu guiqlanq nawr bi guiqlanq laer, nawq-euq maeqshi ngaq ha laqkhaq caw caer-eu naeq-aer nawq-anr guiqlanq par shar ma de. Aqyawfnyaf-euq khoertav nawq-euq guiqlanq bi keuvle lawq laer. Ngaq jaqdaq nar arlawq, aqgar arlawq, tsirkanq arlawq zawqjir-euq gharduq tsirkanq aqyawfnyaf aqdov taef arlawq. โอเค อันเดียวครับ อันเดียว อันเดียว อันไหนก็ได้ โอเค ถือด้วยกัน ถือด้วยกัน โอเค cawq daq jawr deuq jir ghaq jav bifnaeq nga arlawr. Aqzawq jir danqbae-awr nae daef davlef-aer khoer-aq, shaq-eu zanq-anr sheuqkawq jav arlawr. Iqnan oe nae laqkhaq caw caer lef-eu lof-aer, aqkar maeqhu paw daef dav jawr davlef-eu gharduq jir aqduimaf heulof-aer aer ghaq bif bif-aer yadaef yajawr davlef nga arlawr. โอเค Teumirnae yawqghaq navluf mirkhanq nya taef-a. Mirciq-aq maqyuf-aq jeq. Aerkhawf maqyuf khawf yawbeur nga arlawq, yawbya nga arlawq. Laqkhaq caer-eu jeq-aq, ghaq za duq pyeuf mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq teumirnae, iqnan laqkhaq caer nya arlawq. Uqshoe saqlaq Tirmorseq nae gui ghae-euq gar ghoe-awr nae, Aqbyaqhaq nga lar mar-iq, 740 khof khawf-aq, nar aqyawf, Irtsav-euq aqma nga laer mar-iq, aqyawf 37 khof khawf ngae shir-euq mirnae, 240 khof khawf lar-euq mirnae, arnya khof khawf ngae shir-euq nya. Mirciq maqya yufkhav mirnae tiqjeq maqngeur. Aqyawf 240 khof khawf lar-awr nae cawq yurbaw laer ghae ngae, maqsiq khoerjeq Aqbyaqhaq saqlar, aqma ghaq saqlar laer kur-a de. Iqnan-aq miqzaq ghaq saqlar laer, saqlar laer aer ghaq jeq laer aermawf laer siqnya ma laf bur nawr. Saqlar laer aernar, sanqpaq-eu hawr-eu, sanqpaq-eu miqzaq. Ok, nar, aqbur saqlar sanqpaq-eu miqzaq nar, aqyawf khaqdzerzaq aqsurghaq jeq nya deuq. Sanqpaq nar aqjeq pyeuf-eu jeq nya nar le-or. Sanqpaq laf, ngaeqdan-eu ต้องเป็นผู้เผยพระวจนะ ต้องเอาสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระเจ้านำมาสู่ครอบครัว นำมาสู่ผู้คน Teumirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dzoeqdzaq jir nga le-eu nawq lafkhoer nawr teu siqnya taq de. Nar smr jeq tiqjeq teu mae, sanqpaq-eu dzoeqdzaq, sanqpaq lar maqbaf shaf lar maqngeur nar cawq baw jir ghae-a laf. Aerkhawf ngar heulof-aer ner nga laer-aq, shafdawr mirnae jeq nga maqbaf peuq-eu mirnae, nawrnya maqya baf li daef bur daef, maqaer naeq nya-awr maqbaf mirnae yawmuiq nga, cawq baw lar-eu mirnae lawq. Aqmeq. Miqyaer nuima tsaq-eu cawq pov-eu aer ngae tiqjawr, aqma aqda deuq khawf yawqha-euq zaqmiq zaqyo gharduq yashar noeq naeq nae, zaq 14-anr nae 16-anr keuvni, khoergar aqjeq laer aertaq la aernar, maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taq yur baw laer aermawf-aq, yawluf ngae ya aernar, haeq heu mae. Aqbyaqhaq aqyawf Kaqnaq mirtsaq-anr aqyawf nae paw jawr-ir-euq tsawrhaq deuq-anr maqbi siqmawf-a. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, haeq iqnan-aq laqkhaq caer nya. Aqli Pawrluv aqda saqlaq lor arganq hawr-eu saqlaqma arlawq guiqlanq shar caw taef-aer maqghaq ni ghaq bif luf-eu mirnae, aqbur saqlar-euq aqma aqda khawf, Kalizaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaq nga laq. Miqyaer nuima tsaq nga laer aqjox par siqlar lar aernar, haeq heu mae. Aqma aqda aqyuif aqnyir tsawrkaq heu myav ghaq mawrlar gar haw ngae tiqjawr, maqgaq lawr yasheuq mae laer bipov ciq mawf lar-euq maqjawr ya. Maqsheu nar haeq dawqsaef le laer mircaer baf mawf lar maqjawr ya. Nawr yawqha yawqha noeqtsaev-aer nae sheuqdanq daq-eu jeq pyeuf ma laf le-or. Aqmeq. Aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer tiq hu pawdzer daef davle ni arlawq, dawqtsar-eu bymr nae ghaq bifnaeq ma arlawq de, dawqtsar tsar-awr nae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, iqnan nawnyaf nyiq ghaq, tiq ghaq tiqcanr jawrluf gar nae, guiqlanq dzoer-eu mirnae, nyiq ghaq gaq-eu lof-aer, iqnan nawnyaf oermr bar-eu daef Daefghae-eu maeqhu paw, zanr maqshar shir buq zif daef yawq, uqduq pyur-ir hawr naqlaf baq-ir ngae keuv. Zif-eu muiq-eu nymrdzir pyeuf-awr, zifshaer karshaer bi shaer lof-ir luf, nawnyaf-euq nymrdzir guiqlanq baw-eu nymrdzir pyeufluf. Daefghae-eu maeqhu paw, zanr maqshar shir buq zif daef yawq, uqduq pyur-ir hawr naqlaf baq-ir ngae keuv. Zif-eu muiq-eu nymrdzir pyeuf-awr, zifshaer karshaer bi shaer lof-ir luf, nawnyaf-euq nymrdzir guiqlanq baw-eu nymrdzir pyeufluf. Nawnyaf-euq nymrdzir guiqlanq baw-eu nymrdzir pyeufluf. Aqdui huiqma laer, aqda aqma-or laer, heulof-aer cu cmr-awr nae laf-awr nae arlawq, heulof-aer zawqjir Miqyaer-euq lafkhoer heulof-aer jashar baw-euq heu gharduq nga arlawq. Aqnoeqzaq mrzawr-aer paq-aer muiq nga arlawq. Aqma-aer jirbaq naeq-aer nae yabi aer-eu jeq nga-iq, saqlaq Tirmorseq tiqpov bifnaeq sher saqlaq-anr guiq-anr mae. Aqlekeuv nya mae laf, aqlekeuv nya jeq nga-iq. Nar, aqnyir Pawrluv-eu aqda aqma arlawq. Pawrluv nar, miqshuif-eu aqda aqma arlawq. Ardov aqyor hawr nae aqnyir aryuif bursheu arlawq. Aqyawfnyaf khawf nuikhanr nuidae shir nga arlawq. Saqlaqma, saqlaq-awr nae saqlaq lo hawr nae saqlaqma aqyawfnyaf hawr-eu miqshuif hawr nae yawshuif aqda aqma khawf arlawq, nuikhanr-anr shir duidui nga arlawq. Heugar lar-euq aqda aqma deuq jir yawqha-euq zaqmiq zaqyo arlawq heutiv-anr bae keuvlar gar yawqghaq navluf yawmuiq paq-aer yamaeq yasawr naeq ngae nga arlawq. Aqdov-aer mar-iq heuzaq ngeur nar arsaq saqlar mawf telar nga de arlawq. Miqshuif-awr nae yawshuif nyaf-euq dawq narhaq mawf-eu aryamq keuvlar-euq le. Uqshoe-aq, arlawq aqduimaf zanr janr-eu deuq hawr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoer nae maeq-eu dawqdeuq arlawq aqduimaf narhaq maqhaq nyiq sar pov law nar, miqshuif hawr nae yawshuif aqyawfnyaf nya-awr saqlaq uqduq dawqlar nae, aqyawfnyaf mr bar gar janrnaeq lar-euq nar, aqyawf nyir deuq-anr yawqha nav-awq tsawrbar guiqlanq yawr huiq nya-ar lawr nar gar lar deuq laer, aqyawf myav taef ma guiqlanq ma de. Nymrsanr aqda geuf nya par mya ma-awq. Aqgeuf nya mae jeq geuf nya. Nymrsanr ma, nymrsanr aqma nae nymrsanr aqma. สวัสดีค่ะ ก็ขอขอบคุณแขกทุกคนที่มาร่วมในงานนี้นะคะ ขอให้พระพรของพระเจ้าไปยังทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ Lafkhoer tiqkawv tae nae sher, guiqlanq maqjaer lawr. Aqnyir Pawrluv aqyawf zawqjir arlawr, guiqlanq maqjaer yawqghaq navluf arlawr, taq-iq dawq nae khawf aer, aqkaq dawq nae khawf aer, haiq nyiq sar pov law nar, saqlaq lor, yawshuif ghaq-euq aqda khawf ngeur, teumirnae aqyawf jir, aqyuif aqnyir tsawrcawq daqyan-anr paw paw oe-eu deuq nae dawqcawq puq ma mir. Saqpoeq, aqzeuguq hawr-eu, saqlaq yaqsaq, ardanq bae guiqlanq sharnaeq laf-awr, nar-iq รายการ sheuqghae naeqlaf-euq arlawr, saqlaq yar dzeur-eu maqngeur nar taqnav en arlawr de. Khoeruqtaf aerma, saqlaq saqma yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Khoeruqtaf aqcawq kur nae oe-eu daqyan deuq maqaer, iqpuq zaqdeuq aerma, awqtsoeq nyoer damq maqaer, pyur damq-eu maqaer, hawr nae ghaq yurlov-awr cawba-euq maqaer, nar aqcawq kur nae lar-eu arlawr, arlawr de. Iqnan oe mr bar-eu lof-aer zirjir ngae keuvni, maqghawq maqghae ir ni yajawr mae laer, zanr-eu janr ghaq hawr-eu saqlaq lor dawqmuiq ngaeq gar ghoe-awr nae, zif-eu zawq-awr jir, muiq-eu zawq-awr jir, guiqlanq keuv-eu zawq-awr jir pyeuf taef-a laer, ngar khawf heulof-aer guiqlanq sharcaw luf-eu ma. Arlawr nar teumirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur, guiqlanq huiqma lawr. Iqnan taf nar tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef-aer ya pyeuflar-eu mirnae, laqkhaq caer-awr byawq-eu laer mir-a. Aqnyaf-euq daefzir-anr bae aqjeq keuvle khawf arngir-iq, khoerkhawf tiqkawv lof-aer ghoe-awr nae uiq ngae khawf, tiqkawv lof-aer uiq ma. Tiqzir sarjax dzaqtaq lof-aer mawq-ir ngae keuv-iq khawf, zifdan ni maqcoq dzae-ir nya-eu nuigar bipyeuf ma. Tiq ghaq khoftov geuf nar, tiq ghaq khofpyaeq geuf-awr, khoergaq-euq lafkhoer daef davlef ma. Aqnyaf-euq daefzir-anr bae aqjeq keuvle khawf arngir-iq, khoerkhawf tiqkawv lof-aer ghoe-awr nae uiq ngae khawf, tiqkawv lof-aer uiq ma. Tiqzir sarjax dzaqtaq lof-aer mawq-ir ngae keuv-iq khawf, zifdan ni maqcoq dzae-ir nya-eu nuigar bipyeuf ma. Tiq ghaq khoftov geuf nar, tiq ghaq khofpyaeq geuf-awr, khoergaq-euq lafkhoer tiqzir sarjax dzaqtaq lof-aer mawq-ir ngae keuv-iq khawf, zifdan ni maqcoq dzae-ir nya-eu nuigar bipyeuf ma. Tiq ghaq khoftov geuf nar, tiq ghaq khofpyaeq geuf-awr, khoergaq-euq lafkhoer daef davlef ma. Tiq ghaq khoftov geuf nar, tiq ghaq khofpyaeq geuf-awr, khoergaq-euq lafkhoer daef davlef ma.